第四，保罗要提醒他有优先次序。Kaka, ma'araw kita. Malacecay cangra salikaka ko loceng no Tapang. Malacecay salikaka mapolong, o sapa'icel, o sapa'icelaw i kitanan ato kiwkay kita salikaka. Yo malay kita a mikowan, samaanen a mikowan to loma' no Tapang o kiwkay haw i, nanay malayap ko toniya tosa, kalimelaan a sapaini mako sapakaolah i tamowanan a loceng. Sowal tiya, sowal tiya kafokilan, loma'ay a sowal ato mafana'ay a paini to sowal no Kawas salikaka. Saka itini kita miki'ayaw a paini, pasifana' kita salikaka mapolong. O maan ko 目的, patosekan no imi no Tapang a pafeli toya o loma'ay a sowal kira salikaka. 圣灵给我们那个说方言的恩赐的目的是什么 salikaka mapolong? O maan kiya patosekan no Tapang, ya faloco'an no Tapang pafeli toyanan o loma'ay a sowal hakiya? Ya 'ayaw kita a miharateng to niya a sasowal haw i, ya 'ayaw kita miharateng salikaka mapolong. O polong ma'arawan no mita itiya o tamisaw i matini, patomesay no fangcal a 'Adingo hananay a salikaka no mita haw i. Polong ma'araway kafana'an no mita. 都是 pakalayap cangra tonian a loma'ay a kafokilan a sowal hakiya haw. Sa i, salikaka mapolong. Mato sowal i sawni ko roma paini no Tapang kitanan. Ano asipen i demak haw i, namo tep maasip ma'araw no mita, matomes no fangcal a 'Adingo sanay a imi, 满有圣灵 salikaka, ano asipen no mita. Ma'etep salikaka, maasip no mita. Ikor, caay ka lecad ko paini no Tapang kitanan. Ato maan, ma'araw ni saka 4 a cefang 31 a tosil no demak. Ira ko tamdaw salikaka pimalayap nangra piya kafokilan a sowal, o loma'ay a sowal haw i. Ira to kiya, yo pakalayap cangra haw i, toya loceng Tapang, 'icel Tapang haw i, mafana' cangra a patenak, a pakimad salikaka, palosiyang ko sowal no Tapang. Kiya ma'araw niya saka 4 a cefang 31 no demak. O roma sato ma'araw no mita, yo pakalayap cangra to fangcal, yo matomes to fangcal a 'Adingo cangra haw i, itini saka 6, itini i demak, saka 6 a cefang, saka 3 a tosil, mimaan cangra. Ma'ocor no fangcal a 'Adingo mimaan. Mamidemak to demak no kiwkay malahicoci cangra salikaka, ma'araw no mita. Itini saka 6 a cefang, saka 3 a tosil, demak. O roma sato a ma'araw no mita salikaka, ci'ocor matongal ko singko tayra itini i demak to, saka 4 a cefang, 24 a tosil. Caay ka lecad mimalayap ko tamdaw a pakalayap kiya sowal no kafokilan, o loma'ay a sowal salikaka. Sowal ito sa mapolong. Kafokilan a loma' a sowal sa haw i, cecay a pafeli no fangcal a 'Adingo kitanan. Caay kafokilan kita a sowal kitanan salikaka. Kira pakayni ko tapaloco'an Tapang, pafeli, malayap no mita. Saka tosa haw i, mimalayap no mita haw i, koya kafokilan a loma' a sowal haw i, pakayni a cecay a sapahemek Tapang salikaka. Pakayni mita a i 灵里面 no 'adingoan mita a mitolon. Ati salikaka, matengilay mako paini fangcalay salikaka, tikosi, o roma to kiya tikosi a tikosi, sowal sa salikaka, sa romi'ad, cecay Rakat cecay a romi'ad, cecay a romi'ad, sa'osi no mako. Rakat 1.5 小时到2个小时 matiya. Ito no mako. Cecay a romi'ad. Na i dafak tangasa i 'ayaw no fotiya. Rakat, tacamol han haw i, 1.5到2个小时 matiya. Mako to a paini, 'ayaw no kaka. Sowal saan, mako haw ya cecay a pito a toki. 3个小时，7个小时 saan, talaw sa kako, tamdaw saan. Nawhani, hatiya ko harapin saw, kaya, cecay. Cecay ko iso, ano pakayni to 方言 to, tangsol a matoko saan. Tangsol a mapa'orip to tiya romi'ad sa salikaka. Tada ma'inal, ma'inal ko faloco' no mako, ito sa ko faloco'. Roma sa ko polong, ma'alam, 那是错的，请改回到22节， 22 to salikaka. Paini to niya romaay a sowal, kapiyan mita a sowal haw i. Ira ko cecay a 目的 no Tapang kitanan, nanay a pakatengil ko tamdaw koya kafokilan mita a romaay a sowal haw i, itira a paso'elin cangra o so'elinay ko Kawas nangra sa salikaka. Saka, itini ma'araw nira sa mapolong. Pasifana', fana' no kitanan. 上帝透过圣灵所赏赐的恩赐，很用心的，目的是为了做见证，mipawacay sa nira mapolong. Paini, kafanay. Ato mak no Tapang salikaka, saka haw i. O tiya i, asika kami saw i, saka Korinto. Pakayni a tengil no tamdaw toya no romaay, mapasadak no mita no romaay a kafokilan no mita a sowal haw i. Itira a mahinom, itira a mangalay a mafalic, faloco', paso'elin ci Yis sama a kiwkay kaka. Sa, pisakakaraw ko faloco' no Mariya, kita ko Tapang, pakayni to demak, talamanay, a demak, pacakat to hemek. Palosiyang ko ngangan no Tapang salikaka. Tayal, Fangcalay a 'Adingo, mangalay a pafeli to. Sa kitanan. Ati o sowal sawni, yo, somowal kita koya kafokilan ta, romaay a sowal haw i. Ira a ratek. Mipa'icel ko Tapang kitanan, mipakatengil ko tengilay haw i, mahinom, mapa'icel ko singko. Mahinom ko faloco' salikaka. Ayaw no pina mihecaan haw i, ya, ito pina sa, tokay sa lima a pilipayan, ito ka, mapasadak no singko a. Pakayni i codad, i Litan, 基督教计划的一篇的杂志，一本的杂志，一篇文章 salikaka. Sowal saan, i Kawasan a tamdaw salikaka. O Israil a tamdaw konian, i Litan. Israil a tamdaw, Israil a tamdaw. Ira ko romi'ad, ira ko tamdaw, Israil salikaka. Mafana' salikaka mapolong. Tangasa i matini haw i, o Israil hananay a finacadan. Caay ka polong ka, caay ka, 都是 cangra o Kristiyan salikaka caay. 以色列人其实基督徒是少数 salikaka mapolong, 他们是犹太教 hananay. Caay ka kitanan salikaka. Caay ka a paso'elin ci Yisan, 大部分的犹太人 salikaka, kafana'an nira. Kama ko paso'elinay ci Yisan, misakristiyanan, Israil. Nasadan. Ira ko romi'ad, cecay 犹太教不让。 Somowal sa i kiwkay saan. 那为halafin to salikaka, Tapang. Kora tapahawli, tatiih, tayal nira saan. Mala mapiko saan. Saka, mala a pakayni pinaka, somowal i kiwkay haw i pinaka, Tapang saan. 当然，有, micomod to kiya kiwkay, halama kiwkay haw i, paka'araw kiya, ira to ko salikaka, sa tamdaw, maro' to 'ayaw, kamaro'an saan. Kawrira, pakatengil cira kiya tolon, ya 'ayaway nira iniyan a tamdaw saan. Ya kafana'an mako a sowal saan. Ya 'ayaway nira a, ya 'ayaway cira a picomoday, a pita'ongay cira sa, o dowic a tamdaw sa, 德国人 saan. Tengil saan haw i, ya, o sowal no niyam saan. Mitengil cira haw, misarocod a mitengil haw i, mihapinang a mitengil haw i. Micocok kiya tolon iniya i 'ayaway no maro' a toloay a salikaka saan. Mitengil cira haw i, pakaliyang cira. Tomangid talalosa' a mitengil salikaka. Mapasadak niya a salikaka, haniya lafin. Tatiih ko tayal nira, ko tayal nira haw i, pakakainged to fafahi nira. Tatiih ko 关心 ko kaki ato wawa nira. Mapiko to, manga'ay mapiko ko kaysya nira. Kana'ayan no salikaka, no widang cira. Salaro' han cira, pades han cira, manga'ay a, yo harateng niya a tamdaw haw i, maharateng kako a mitolon i laloma' no kiwkay haw i. Ta papotal kako kinapatay kako sa kiya sa'osi niya faloco' nira. Nikawrira, yo pakatengil cira kiya tolon i 'ayaway niya a tamdaw haw i. Mapa'icel, mahinom, ira kiya rihaday saan. Yo maharateng niya a 'ayaway niya a tamdaw mitolon haw i, masadak, ta koko han nira a tamdaw. Ta'ong han nira, sowal han nira, pasowal, 就好像是 ano, 打话我们有那个张婆婆讲，张婆婆是福州的嘛，对不对？他讲福州话，所以那个郑州哥后面那个张婆婆住在民营40前面的张婆婆，他是福州人，他讲的是福州话。 Licay han nira to niya a miromaay a, to niya a kitakit a sowal saan. Ora, tona sa kiya tamdaw saan. Maka kiya faloco' i, sawni. Mitolon kiso haw i, o sowal no niyam sa kiya. Na ira licay kiso haw i, mafokil saan. Licay kiso a finacadan a tamdaw, saan mita'ong a milicay, koni a kangodo a milicay, koni a mahinomay, ya tolon a salikaka saan. O lowic kako a tamdaw, o kako a tamdaw saan. Naw, ya koni, mitolon kiso haw i, naw iro. Mafana' kiso a misowal to sowal no niyam saan. Mahinom kiya faloco' no mako. Yo manay kako mikinapatay, manay kako a mitolon itini i 'ayaw no mako haw i, mikinapatay kako saan. Mahinom miso, mapa'icel ko tolon no miso i takowanan, ka i takowanan saan. No matira saw. O Yotaya kako a, pasowal kako 我是犹太教 saan. Iso, iso haw, 不是这样。 那 icowa cecay ka saan, licay ko tamdaw. Maco'of to niya a lowic a salikaka. Hatini. Yo pitolon kako haw i, sadak sa ko niya a sowal saan. Fahka kiya faloco' no mako. Saan ko sowal no mako koniyan. O kafkay ko ka sowal. Tayra pasadak sa kako saw. Saan. Kora no mitomerep, ikawrira, saka saan. Sa, kora a salikaka, ira to a tamdaw. 回到那个22节，那是22节，说方言可以对不信的人做证据。Itini ma'araw no mita, ira cila, ira ma'araw ko sa 杂志，一个印度的，也是如此 saan. 一个印度人去印度去游玩，然后去到教会祷告。他讲的话就是印度话，被这个印度人听到了，所以说也跟这个印度人、西方人说：“你怎么会讲我的话？”所以我也不知道。 是为了可以做见证，传扬神的福音，才能够。 Ano makalayap kita toya kafokilan, ano romaay a sowal. Sakatosa i 'ayaw, i sakatosa a hosi no 'oseng, i so'elin. Kafana'an ta salikaka. Itira ci Ciwas a tata koya kang hananay. Yo, na ci Ciwas haw i, ya tata kang haw i, ya ca romi'ad. Fahal sa masakacecay a salikaka, kapot, masakacecay, ya hosi no 'oseng, kiwkay, ci Lipasay hananay. Fahal sa masaka, i kongkong, i tingtong-tingtong a loma' niyam. Fahal a mikawahan. Ika, ya mo a tatokian, mikayki kami, o sa'opo to ciwkay. Saka, 礼貌性的打招呼, kita o hay, sowal cira, wi, kayki ko a honi, saka kako. Kafana'an no kiso a kapot, ay, miaray kiso a mikaos i tamiyanan. Roma ko miso, misan, coci. Caay saan, ira ko cecay a pasifana' ko Tapang, ira ko sasowal ako i tamowanan. Ano manga'ay kiso a masadak kaki hari, riri, ira ci Semo saan. Ikor niya ano haw i, tama kay pamahapinay kica ci Semo ci Ciwas, o maan ko sapaini niya a salikaka kita, ya kicoci a mato. Ang mipadama caay to i tamowanan. Sowal sa cira ira, paka'araw cira sa mafolosi. Ira niya mafolosi haw i. Paka'araw cira Ciwasan, mitooray to 'alomanay a salikaka, pacaka to ta'ong, paladiw saan. Pasifana' to ladiw saan. Ikor i, lipah, ica ko ikor i, hatira. Ya mafolosi, ya loma' ya mafolosi haw i, sowal sa kina salikaka, ako. Lipahak saka paka'araw tamowanan saan. Lipahak koniya a 'alomaniway, lipahak ya pasifana'ay. Ciwas saan. Hemad kiya faloco' ira, ya laloma' ya mafolosi saan. Ira ko 'ayam, ciwciwciwciw mafana' a romadiw. Itini i tangal, faloco' a miso saan. Ira sa ko hemad kiya faloco' mako. Ikor haw i, saan mako. Pakayni niya to ikor a mapasadak ya sowal. Oniya salikaka, oniya kapot haw i, 小学毕业 a cecay salikaka. Maan kafana'an niya a minanam to ikor? Icowa a minanam? Misakoliay a tamdaw cingra. Ikor, pakayni niya ikor a sowal haw i, mahinom kiya faloco' i Ciwas salikaka, mapa'icel salikaka, sowal saan, adihay ako kiso, o Tapang, salikaka, pakayni to ikor a pasifana' cingraan. Saka mapolong. Sa cecay, cecay paso'elinay a mapatireng, mapahinom, o malayapay, mitengilay salikaka. Halo paso'elinay to ci Yis a mapahinom, mapa'icel salikaka. Yo, malayap kita mafangcalay a rocek, pasowal kita to kafokilan a romaay a sowal salikaka mapolong. Itini ma'araw no mita. So'elinay ko sowal ni Pawlo salikaka i 22 a tosil. Ika roma sato salikaka mapolong. Isa saka 1 a tosil paini o sen kita. Tosa ka paini ni Pawlo kitanan. Sa cecay kamo a milongoc to a kafokilan a moromaay a sowal saan. Nanay ikaka a milongoc kamo to yan. Sapasowal to sowal no Kawas salikaka. Pilongoc namo sa ci Pawlo salikaka mapolong. Salikaka mapolong. Ano sapinangen nira asip itini i Korinto, saka 1 no Korinto haw i. Itira ma'araw nira salikaka. Polong no sapafeli no Tapang tiya rocek hananay haw i. Tangasa kalinaay, olah hananay salikaka, sakalinaay koyaan. Nikawrira, olah, ikor niya olah haw i, pakayni tiya, nanay a mafana' kamo a pasowal toya sowal no Kawas saan. Nanay kahanhamen namo kiya faloco' to namo a milongoc tonian sa salikaka. Yo mapolong, yo pakaliyang kita anini, yo maliyang kiya sowal no Tapang a ci'icel kita haw i, pakayni to sowal no Kawas salikaka, sa i. I matini caay ko toromaay a sowal a paini ci'icel kitanan salikaka. No Pangcah a sowal. Nikawrira. Pakayni nira fana' kita, pakayni nira kilayap na matengil haw i. Mapa'icel, mahinom. Kalolong ko singko kita salikaka. Ira kaheci ko singko kita salikaka mapolong. Pakayni to maan, o sowal no Kawas salikaka. Nanay onian ko longocen namo sa ci Pawlo salikaka mapolong. Sikola ira ya hamham ya kafokilan a sowal, no roma a sowal saan. Matiya i Amos saka 8 a cefang, saka 8 a tosil salikaka. O mamacahiw kamo itiya, nikawrira, caay ko nika awa no kakaen. Caay ko nika awa no nanom, ko nika cahiw ato nika so'aw namo, ko nika ca pakatengil namo to kamo to sowal ako to, o Tapang ko nika cahiw ato nika so'aw namo saan. Sowal ko itini ma'araw no mita. Caay pitengil to sowal no Kawas a ma'araw no mita, 乃因不听耶和华的话 sa i 阿摩司书8章11节, Amos, i Amos saka 8 a cefang, saka 8 a tosil, sarikoray niya a tosil a sowal. Caay pitengil to sowal no Tapang saan, ya, 原来 ya imi nira haw i, caay, awaay. Awa ko pitengilan to sowal no Kawas salikaka. Awa ko pitengilan to sowal no Kawas saan. 原来的意思 nira tiya. Mapolong, hani David, ano caay pakayni to sowal no Tapang haw i. Mapolong, awa ko malayapay no mita matengilay no mita to sowal no Kawas salikaka. Ano awaay ko kiwkay, ano awaay ko sa'opo no mita. Caay kita pakatengil, caay kita pakalayap ko sapa'icel no Tapang ko sowal kitanan sa mapolong. Saka, ini mahapinang no mita, o sowal no Tapang haw i, o sapa'icelaw kitanan, o sapihinomaw kitanan, o sapi'ateridaw kitanan salikaka. O sowal no Tapang haw i pakayni to, nanay mapakilid to nga'ayay a pinangan, ta mapa'icel, ta tanektek ko singko, ta mahinom i mararomay a tamdaw salikaka mapolong.